саламатсыздарма құрметті көрермендер. Егер сізге экстра мегабайт емес, экстра не емес, баланс емес, экстра мегабайт, гигабайт керек болса, актив қосымшасын скачать етесіздер. Ашамыз, номерімен кіресіздер, еще дегенге кіресіздер, еще. Услуги деген бар, услуги кіреміз. Мына жерде экстра мегабайт деген бар. Так, көріп отырғандай, мына 500 мегабайт 2023 жылдың бағасы бойынша осындай 1 гигабайт 699, 2 гигабайт 999, 5 гигабайт 1999. Так, былай да қосуға болады негізінде. Приложениедің қанша мегабайт қалғанын біреу болады. Экстра мегабайт алу үшін номеріңізге бір жыл болу керек, бір ай болу керек, номеріңіз активный болу керек. Так, купить басасыздар. Экстра мегабайт купить басамыз. Болды. Так, жарамдылығы 5 күнде. Так, 5 күнге жарамды. Егер сіз төлемесеңіз, 5 күнге сізге, сіз звандай алмай алады, сізге тек звандай алады. Болды. Сондықтан 5-ші күн осындай сумма толтырған дұрыс, гигабайтыңызға байланысты. Біліп жүрегіңіз жазылып, видеоңызға подписация бар, лайк бар. Соны басып қойсаңыздар, подписация және лайк. Вот купик. Отлично.